was wondering about your mama. Did she get that job she wanted? So that car that gave her problems. I'm just curious about her honest. Know you're wondering why I've been calling. Timersuut sakkortuneqarsinnaasoq CrossFit. Qamani tassa Tasersuup Atuarfiata eqaarsaartarfiani peqatigiiffik Aalasa tassani sungiusartarput ataasinngornermi arfinernut marlunngornermi sisamanut, sisamanngornermi sisamanut arfininngornermilu ullaap tungaa aqqaneq qeqqanut. Kikkunnut tamanut tassa taqqamani eqaarsaartarfimmi sungiusaatitsisarpoq. Peqatigiiffik Aalasa pillugu piorsarsimassuseq qanimut aallartippoq. Immikkoortoq siulleq una aallakaatitassiaavoq, isiginnaarluarisi. Akikaalaaris. Peqatigiiffiup siulittaasua Aalasami sungiusaasoq Gunnar Frederiksen aalatitsinissaminut piareersaasimavoq. Ullumi programmissarput 30 misilereernikuuarput. Tamarmik 30-pput. Siullermik aallartissuugut box jump. Tamarmik nalunngilaat. Tullia kettlebell swings. Tullia ingerlaqqippoq. Taava jumping pull-ups. Una eqqaamaannassaaq. Kivittaqattaarnissaq. Pissitigaluni. 30. Ja. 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 Lunges aamma nalunngilarsi. Knees to elbow. Seeqqumut tutsittarlugit. Uunga. Taava push press 20 kilo, 15 kilo-sinnaavoq, immaqaluunniit 30 kilo. 30-riaruk. Push press. Back extensions. Taanna qangalilaarlugu pivarput. Kisianni qiterput. 30-riaruk. Wall balls. 30 ikaniissapput. Burpees. 30. Inissaqarani maani arlaanniinnassuusi. Taava double unders. Taava AMRAP 30 minut. Qaqortumi peqatigiiffik Aalasa ukioq 2016 peqatigiiffittut aallartinneqarpoq. Tassa aallartikkatta naqqaninngaanniit aallartippugut. Siullermik peqatigiiffik aallartikkami atortuuteqanngilaq, iluamik annertunerusumik. Steppit, soorlu tummarfeera, taava aamma nukkassaateeqqat, mikisuaqqat, soorlu. Naqqaninngaanniit aallartippugut. Kisianni nalaatsornermi qanittuuneq ineriartulerpoq peqatigiiffik, atortutaajortorpoq, nukkassaatinik pisiortorpoq, taava ilaasortat aamma assigiinngitsunik soorlu siunnersuuteqarneratigut. Peqatigiiffik ineriartornerani atortut siuariartorput, taava massakkut oqaatigisinnaavara pitsaanerpaaffissaminniit atortut nukkassaatit sukujuit assigiinngitsut piuarput. Aamma 50.000 tungaanut nalilinnik peqarpugut. Yes, Mai-Britt. Tassa manna suua? Tassa atortoq depotrum. Pinnut ulikkaarpugut. Vægtstænger. Kettlebells. Box jump. Romaskine. Qallunaat aamma. Tassa amigaateqanngilassi, amigaateqarpasinngilasi? Joo, Lokalt anginerisumik peqartuugut, immaqa romaskine og qanormaa taasarpaa, bike. Airbike, airbike. Taakku amigaataaqaat. Kisianni tassani ingerlavugut. Neriuppunga arlaannik pissarsiariumaartugut lokalt anginerilaartigu. For evigt, måske for evigt, skal vi samme, samme vej. Og når i morgen får øjne, og natten hviler sig, skal vi for evigt, måske samme vej. Happiness, I'm sorry you've been on hold. The doors will be open. Bring it on home. Peqatigiiffiup suna siunertarineraa siulittaasumut apeqqutigaara. Peqqinneq, ataatsimualaarneq, timersorneq, nuannisarneq, ini nammineq piginnaasaa apeqqutaalluni nammineq. For evigt, måske for evigt, skal vi Ineriartorneq. Timi nukkassarnerup tungaatigut, qasujaasarnerup tungaatigut, taavalu aamma eqqaassuseq, tamakku assigiinngitsut tamarmik ilaagami CrossFitimi. Skal vi for evigt, måske samme vej. Timersortartulli sungiusaasoqarnissartik sumiluunniit pisariaqartittarpaat. Siulittaasumut sungiusaasoqarneq pillugu apeqqutigaara. Sungiusaasoqarnermut tunngatillugu qujanartumik ilaasortat peqataajuaannarnikut. Taamaalillutik periarfissaniinnikuupput sungiusaasunngooq ingerlariaqqinnissamut. Taava saniatigut tassami aalajangersimasumik sungiusaasut marluk ingerlannikuupput, taava sisamat tungaanuugunarpoq. Taava peqataasarnikkut taava teknik ineriartortinneranut taava sungiusaasinnaanermut aamma piginnaasaqalernikkut taakku ilannguttarput, ilanngunnikuupput. We're living together, but still it's farewell. And maybe we'll come back to earth, who can tell? I guess there is no one to blame. We're leaving ground, leaving ground. Will things ever be the same again? It's the Timersoqatigiiffiup Aalasap crossfittertarneq aallutaraa. Crossfitternermilu pingaaruteqarpoq teknik ilikkarnissaa. Taamaattumik peqatigiiffimmi sungiusaasut Naja Lund Kielsen Maj-Britt Stigsenilu 2019-imi Aarhusiliartinneqarput pikkorissariartortinneqarlutik. Qaqortumut uteqqammermata sinerissatsinnit aallakaatitami apersorneqartut tigulaariffigilaassavagut. Siullermik Aalasaminngaanniit taamatut aperineqarpugut, taamatut aallarsinnaanersugut aamma trænerput aallaleriarmat. Kisianni aamma teknikkikkut taakku sungiusartarnerit CrossFit iluani pikkoriffiginerorusullugit. Taava sungiusaqatigiittarnitsinni immaqa taanna siammarterusullugu timerpaarilluarniassagatsigit kukkusumik iliortannginnissarput aallaavigalugu. Sungiusaasoqarluni pingaartukuluuvoq imaat ajunngitsumik teknikkeqarnissaa, trænernissaa, anniaatinnik pinaveersaassagunik. Ilikkagaqaqaagut assigiinngitsorpassuarnik imaat teknikkikkut, vægtstangit, taavalu arsaq, angisuut, timi qanoq inissisimassanersoq qanittut. Taavalu timittunnut qanoq iluaqutaatiginera taavalu nerisat tungaatigut aamma tamakku pikkorissarnitsinni sammineqariarami imaat. Assigiinngitsorpassuit pineqarami qanorlu træneriaasut, gymnastikkit, vægtløftningit, taavalu qasujaassuseq. Tamakku assigiinngitsut pineqarami aamma. Sinkilersinaa. Maj-Britt Steensen Aalasami sungiusaasunut ilaasarpoq, pingaartilluinnaqqissaarpaalu teknikkip iluamik atorneqarnissaa. Tassa pingaartinnerpaasarparput tassa teknikki, taanna siulliusoq. Ima oqumaassisaa kigaatunnguamik takkukkiartuaarumaarpoq, imaaliallaannaq nukkissinnaanngilaq imaattoq. Teknikki siulliuteriarlugu taava soorlu assersuutillugu oqitsunik tiguseqqaarpoq. Taava immaqa qaammatit marluk qaangiuppata oqumaallaarsinnaalluni imaattoq. Imminut aamma kingumut qiviaqattaarinni timersoqattaarluni aamma takusinnaasarparput imaattoq. Oqumaalliartuaartut. Imminut unammineq pingaarami. Uninnga naveersaalaarluni. Tassa taanna teknikki pingaartorujussuugami taanna. Teknikki kukkugaanni tassa qiterlulertarpugut. Taamaammat pingaartukuluuvoq teknikki imaaterlugu. Aamma Danmarkimi crossfitteriarluta Najalu aamma ilaagooq taleqanngitsoq. Imaluunniit arlaannik nioqanngitsoq. Crossfittersinnaavoq aamma taamatut. Imaattoq aporfeqarnaveersaarneq taanna imaattoq. Immaqa squattersinnaanngilaq. Kisianni taava imaattoq push pressersinnaalluni. Assigiinngitsunik periarfissanik ulikkaarpoq imaattoq aporfeqannginnami crossfit. Teknikkia nalunngilara. Taava. Peqatigiiffimmi Aalasami ilaasortat 30 missaanniipput. Peqatigiiffimmi tassa taanna ukiut sisamat tallimat peqatigiiffik pivoq. Taava naqqaninngaanniit aallartippoq. Taava naqqaninngaanniit ingerlanerani soorlu ilaasortat taakku imminnut amerlasuut ingerlaaginnaavinnikuupput nutaanik ilaartorlutik. Tikitseqartarpoq peqataariarlutik taava allanik illoqarfinnooqqittarput kisianni aalaakaasumik ilaasortanngoraangama aggeqattaaginnalertarput. Ukiut immaqa nikeraraluarlutik kisianni ukiut eqqortulaartut malugisarpaat peqataasartut immaqa 30-ninngaanniit qummut 70 tungaanut ukiulinnut. Kisianni aamma inuusuttunut peqataasaqartarpoq. Amerlasuut immaqa ilinniartut avataaninngaanniit tikinnikut taava peqataariarlutik aallaqqikkaangamik taava allat tikikkaangamik immaqa misiliisarput. Taama ingerlasarput. 55-inik ukiulik Vita Motzfeldt timersornermik nuannarisalik Aalasami aamma sungiusaasunut ilaavoq. Gruppe 2, 17 minutsissuugut. As many rounds as possible. As many rounds as possible. Uku utikajaaginnaavissavarput. Utikajaaginnaavissavarput 17 minutsit. Taava tamatta nalunngilarput. Siullermik thrusterseriarluta. Uaninngaanniit uungartikkutsigu ammukarluta. En, to, 11. Klar. Ja. Thrustersertarerit pull-upit 11. Pullarsinnaanngikkaanni naligaanni taava immaqa uku bænkikasiit uungarteriarlugit. Qummut pissineriarluni. Kigaatuarpara taava ammukarusaarluni. Taava tununut itsersassavara. 11. Ungaserujussuanngitsukkut tassa sungiusaaqataasalerpunga sungiusaasa. Marluk aallaramik. Taava tassa ikioqatigiittarniaratta imaat. Aperineqariarama angerpunga. Aallarteqqammerluni ila qanoq iliussuunga qanoq ingerlasissavakka pissanganalaarpoq. Nuannarivaat imaluunniit nuannarinngilaat. Taava kisianni aamma imaat. Nuannertarpoq. Ila pitsaaqutigisimasarami uanga taava qinissavakka sulerutissanerlugit nuannersinnaasaqaaq. Ikioqatigiittaqaagut pineq tamaviisa. Soorlu sungiusassat soorunami aamma ikiuutarpoq. Qulaaniikkami eqaarsaartarfik. Taava ataaniikkami depoterput taqqamaniipput atortorparujussuagut. Taava imaakajuttarpugut sungiusaasoq whiteboardimut allattuisarpugut atortut suut ullumikkut atissavarput. Taavalu sungiusaatissat suut sungiusaatigissavagut. Taava sungiusaasut allattuinerani eqaarsaartissat tamakkua tamarmik majuusuisarput atortussat taakkua atugassagit majuusorlugit. Ikioqatigiiginnavittarpugut. Taava aamma sungiusarnaagaangat eqaarsaartarfik ila kisimi periarfissarigatsigit. Eqaarsaartarfillu ulikkaaqaanaavittarami ullaap tungaa meeqqat atuartut. Taava sisamaninngaanniit peqatigiiffiit assigiinngitsut paarlakaajaatiinnavillu atortaramikkit. Sungiusareeraangatta aamma ikioqatigiilluta ammukaasuipallattarpugut tullissaat isinnginnerani tassa piiapallallugit. Taava aamma sungiusaasut arlariippugut, massakkut immaqa sisamaavugut, tallimaasinnaavugut. Soorunami ilaanni ulloqartaratta pisinnaajunnaarluta, assigiinngitsunik peqquteqarluta. Taava aperisarpugut sungiusaasut akornanni ilutsinni, ullumikkut uanga pisinnaannginnama arlaat paarlassinnaavaanga. Taava tassa taamatut ikioqatigiittarpugut. It's the final countdown. The final countdown. The final countdown. It's the final countdown. Nipilersuutillit aamma assersuutigiinnarlugu aamma taakku apeqqutaasaqaat? Ja, soorunami. Aallaammanartinni soorlu nipilersuuteqarluni imaat tassa immaqa pitsannerpaavoq. Kisianni nipilersuuteqartarpugut assigiinngitsunik. Kisianni sungiusartussaagatta ila sukataarluta, assorulluta, aalalluta. Nipilersuuteqarnavianngilagut eqqissisimanartorujussuarmik. Taava kisianni uanga sungiusaagaangama, tasisaaleraangatta nipilersuutinik imaat sallaatinerungaatsiartunik nuuttarpara eqqissisimanartunut. Aalasa peqatigiiffiginngikkallarmalli tassa 2013-imi taamani Karoline Lund 43-nik ukioqarpoq. Crossfittertartulli tusaamaleramigit eqaarsaartarfimmut uunga ornigussimavoq. Eqqaamaqqissaarpaa takkuteqqaartalernini. Eqqaamaqaara ilumut. Pisinnaasakka annikitsuarakasiinikuupput taamanikkut. Soorlu qanoq madbøjningikujuit tamakku. Imaattoq tassani pissuteqarpoq pilatsinikuugama ernigama. Taava tassani assut nukittaatigama ukiorparujussuit. Taava CrossFit aallartikkakka pissuseqattaarnerat tamakku pissusinnaanngilangaluunniit. Kisianni tassa ataatsimik taakaniillunga arlaat kaanngarpalikkama iluani. Immaqa tassa iluani pilatsinninni. Taava tassani ajugaaruppunga. Tassami nukkappunga. Aporfeqarsimasoq sunaaffa. Ila taava CrossFit iluaqutigisorujussuuara sukkasuumik tassanngaanniit nukkakkiartorpunga. CrossFitteriaraangavit misigisarpit qanoq? Nuanner, pilerinartaqaaq imaattoq timersoriarnissaq, ammukarnissaq. Uagut Qaqortormiut ammukartaratta. Eqaarsaartarfik ataaniikkami. Pilerinartaqaaq, imaattoq timersoqatigiit orninnissaa, inuit taakku ilisarnartut, ukiorpakuluit taakku timersoqatigisartakkat. Peqatigiiffik Aalasa assigiinngitsunik anguniagaqartarpoq. Massakkut peqatigiiffiit anguniarpaa ilaasortat, sungiusaasut ilaasortat ikiueqqaarnermut pikkorissarneqarnissaa. Taava saniatigut una kissaatigiinnarpoq aamma arlaatigut uumamik unittoortoqariataasarpoq timersuuterput sakkortugami. Taava siumungaa soorlu tillimaffigisassat ajutoortoqassagaluarpat ikiueqqaarsinnaaneq. Tassami uumarsaasinnaaneq. Taanna massakkut siunniunnikuuarput upernaap ingerlanerani. Anguniagassaqartuaannartarpugut arlaatigut imaanngilaq timersornerinnaavimmiissasoq kisianni aamma peqqinnissaq tungaatigut. Ataqatigiinnerup tungaatigut. Aamma peqatigiiffiit immaqa ingerlalluarnermut peqqutaavoq tapersersoqatigiilluni ingerlasarami soorlu kikkut tamarmik inissaqarput. Nutaat aallartitsikilluaqqusaasarput. Apeqqutaaginnarpoq piumassuseqarnerluni ingerlaqqinnissamut. Ataqatigeeqqaagut, isumaqarpunga taavalu kaammattoqatigiittarnigut taakku timersoqatigiikkaangatta ullululaaraluaraanni ammukaraanni anisarpugut tassa nuannaala tassami qaangersimallugu taanna suleqatigiinneq kaammattoqatigiinneq oqarfigineqalaartarluni soorlu aamma imaluunniit ila unittuuleraanni nuannertaqaat taakku. Inissat tungaatigut maannakkut eqaarsaartarfimmiittarpusi. Inissat tungaatigut qanoq ippa? Inissat tungaatigut tassa periarfissaq illoqarfitsinni taannaaneruvoq eqaarsaartarfik. Timersortarfik. Taava aasami silamiisinnaavagut. Aamma ilaanni periarfissaq taanna atortarparput. Minihallaqanngilagut nammineq timersortarfeeraaffigisinnaasatsinnut peqanngilagut. Kissaatiginiaraluarpoq arlaatigut periarfissagissinnaanerput siunissami. For evigt, måske for evigt, skal vi samme, samme vej. Og når i morgen får øjne, og natten hviler sig, skal vi for evigt, måske for evigt. Karoline Lund ullumikkut 50-inik ukioqarpoq, taamaakkaluartoq. Aalasami crossfitimi ilaajuaannaavinnissaa ima sapinngisaat tamaat ima taanna ingerlanniarpara pissutigalugu aasami nunaseerneq qaqqaseerneq uanga nuannarisukuluugakku. Taava ukiut crossfitsertarmat taassuma oqinnerusutut misigisarama ima aasami taamatut angalaartarninni. Aamma aasamiinnaanngitsoq. Ilaa uanga maani portunermi imaat illoqarfiup ulluinnarni uanga oqinnerutippaa taanna, oqumaatsinnut immaqa soorlu niuerniakkanik paarisaqarlunga angerlarsinnaavunga assersuutaannaalluni. Imaattoq aporfiusutut isigineq ajorpara oqimaatilaartunik paarisaqarlunga ingerlallunga. Crossfitsertarneq taanna pisuulluni. Ja. Atortut makkua oqimaasinnaasarput. Sungiusaasoqarneq qanoq soorunami pingaaruteqaqaaq? Ja, sungiusaasoqarneq pingaaruteqaaq. Pingaaruteqartukuluuvoq ingammik ukiorpaaluit aggertalernikuulluni taava ingammik tassanngaanniit oqimaasorujussuarnik atortunik taakkuninnga kivittaarinissaq pinaveersaartinniarlugulu nassuiaasigaangata. Taava imaannarluni, nå, ja, tassami. Ajoqutit pissanngippata. Timimik ajoquteerarpassuasiit pilersinnaagami imaat, oqimaativallaamik aallartikkaanni. Allaninngaanniit sungiusartikkaangama nuannarikuloortarpara, nuannisakuloortarpunga. Taava, ila taakku piareersarsimasarpaat taava nuannarikuloortarpara sungiusaasoqaraangama. It's the final countdown. The final countdown. The final countdown. Qaqortumi peqatigiiffik Aalasa pillugu aallakaatitassiaq siulleq tamaanga naavoq. Nanginnera sapaatiuppat isiginnaarneqarsinnaassaaq. Tassanngaanniit tigulaarilaasaagut. Ataatsimoortut tassami crossfitseqatigiit ukua immittut familiaraagatta immittut tassami. Gruppeeraavugut nuannersukulooq ataatsimuullaqqilluta taagertarpugut immittut familia. Taava taakku ilaginikuullugu qiimaallannakuloorluni oqiliallarnarluni aqaguanili sanneqqalaarluni nuannersorujorujussuuvoq.